vol de Saint-Victor. Lorsque le premier homme a sa première aurore, au sein du monde immense et vierge comme lui, promenait vaguement, pensif et seul encore, curiosité de son divin ennui. Les mots venaient éclore à ses lèvres étonnées, à chaque enchantement du spectacle infini, comme bien la chanson éclore au bord du nid, à l'heure qu'il naissait la parole était née. Mais, lorsque s'éveillant de son autre sommeil, il vit, plus belle encore que l'aurore première, est venue et debout dans la grande lumière, comme un astre vivant, adorable et vermeil. Il étendit les bras vers sa maîtresse blonde, et, jusqu'à son désir inclinant sa beauté, sachant bien que l'amour lui quitterait le monde, du remords éternel il fit la volupté. Et dans le doux transport dont l'âme était saisie, et dans le dur sanglot qui s'y venait briser, tu naquis à ton tour, ô jeune poésie, de la première larme et du premier baiser. Non, tu ne mourras pas, langue à jamais sacrée, car l'avenir et toi, dans le même moment, vous êtes nés tous deux du même embrassement, et ce monde est vivant pour qui tu fus créé. Et ce monde immuable à l'âme d'autrefois, il est comme il était, misérable et superbe, au jour où tu chantas pour la première fois, quand la chair se fit âme et l'âme se fit verbe. Il ouvre encore sur lui des yeux de nouveau-né, et pour asseoir son rêve, il cherche encore sa base. Hélas, il aime encore et n'est point pardonné, et le mal germe encore au fond de son extase. Il est aussi perplexe, aussi seul, aussi nu, aussi désespéré comme aussi ravi d'être. Il veut toujours savoir ce qu'il ne peut connaître, et regrette toujours ce qu'il n'a pas connu. Et c'est aussi pourquoi tu dois être immortel, autant que la douleur, autant que le plaisir, toi qui poursuis toujours, sans les jamais saisir, les sons doux comme lui, les mots profonds comme elle. Oh, poésie ailée qui nous vient du ciel, voix du rêve qui, seul, nous soutient et nous mène, harmonieux écho de l'espérance humaine, nous parler qui se fait comme se fait le miel. Je m'élève plus haut quand ton souffle m'élève, mon vol est plus rapide et son sillon plus droit. Non, rien n'est aussi sûr que ce que l'homme croit. Non, rien ne va si loin que ce que l'âme rêve. Non, et tant que le sphinx ne voudra pas donner le mot de cette énigme insoluble de l'être, que l'homme, qui parfois se lasse de connaître, ne se lassera pas de vouloir deviner, tant qu'il ressentira, sans le pouvoir d'écrire, l'inquiète fureur de l'inapaisement, qu'une larme sera le plus beau diamant de cet écrin de l'âme où manque le sourire. Tant qu'il revêtira son désir le plus cher, sa plus ardente foi, sa plus sainte pensée, la plus belle forme et la plus caressée, comme on aime à vêtir les enfants de sa chair. Tant qu'il appellera du haut de sa souffrance l'invisible inconnu qui ne veut pas venir, que, lassé du présent, il aura l'espérance, comme, las de l'espoir, il a le souvenir, qu'il n'aura pas brisé l'étau de ce dilemme dont les tenailles sont la douleur et l'amour. Quand son âme anxieuse, il dira tour à tour, je souffre, donc je doute, et je crois, puisque j'aime. Tant que demain rira des rêves d'aujourd'hui, tant qu'aujourd'hui rira des rêves de la veille, que l'homme sera jeune et la science vieille, que le ver de la tombe en saura plus que lui. Aussi longtemps qu'heureux il se croira coupable, que, sorti du néant, il s'en verra suivi. L'homme te parlera, langue de l'impalpable et de l'inassouvi.